Tusarnaarluarit Sorlak podcastimut. Nalilinnik tusarnaarumagaanni. Yo, yo, Sorlak podcast aallartippoq. Kimo Jax maaniippoq. Kakas. Aamma Qarsoq pulaartoraarput. Taava tikilluaritsi. Qujanarsuaq, maannakkut episode 5 tallimassaaq. Aap. Una isertulaassaaq sponsoriunnginnami suli officialimi. Aap, Qarsormi uanga tunusippanga. States. Qallunaammat energidrinkiat. Os. Aap, uanga soorlu tusarnikuullugu qallunaat sananikuugaat. Kiisalu Sorlak podcast arriitsunnguugaluarluni ineriartorusaarnera Qarsup ikiuunneratigut maannakkut kamerataarlutalu. Kiisami anguarput kisianni arriikkaluamik. Kisianni luksus. Aap. Tassaana paasisakka malillugit, aana siulleq kameratalerlugu misilillugu. Aap. Asuani atortorissaarutit eqaallinikuusut KNR-iunngilluinnartumik aajuna akeqartumik. Taamatut aallakaatitsisinnaanerit. Atortuuteqareersut taakku takusinnaallugit taava massakkut. Kamerataleraanni webcamiunnarpoq una takusinnaasoq. Taava aamma taatsi. Aajuna webcamiugaluartoq. Web. Taava nipiinnaanngitsumik podcasterrattarput inuit suut kisianni videotaqarpat Facebookersinnaallugu YouTube fjernsyni siutsinniittut ikissinnaagaanni aamma soorunami inuit amerlanerit takusinnaalissavaat. Sorlak, qujanaq tikilluaqqusaagama. Illit qujanaq pulaarusukkavit. Imaat. Atorparput webcam ataaseq uaniittoq. Taava programmi qanormaa OBS. OBS, Open Broadcasting Software. Akeqanngilaq Macinut Windowsinut. Pitsaangaarmat, stabiliungaarmat, PewDiePie allaat atortarpaa. Aap. Kinaluunniit kameraqaruni, webcamiuppat, allaat mobiliuppat, kisianni mobili nalunarnerulaartarput. Kisianni kameraateqarussi makkua tigummisartukasiit angerlarsimaffimmi, HDMI-ginnarlugit atortumik USB tassa. Webcam, sunaluunniit arlaat aallakaatitsissutigalugu aajuna. Taava OBS-ikkut eqaallugu aajuku takusinnaapput tamakkeqqagaluartut, agguataarpaanga taatsigu uannut takutilaaruk. Illit. Yes. Taava kamera ataasiinnaq atorlugu uangaannanngoriasaarpoq soorlu kamera nutaaq. Taava saninni Kimo Jax. Ajornanngeqisoq, soorlu iluariasaarlugu kamera marlunnaat atorlugit assit tamaat takusinnaallugu immaqa nuisinnaallugu Qarsoq immikkut, taatsi immikkut. Luksus. Aap. Taava iluaqutaa ila. Podcasterusuttoqartarpoq nipiinnaat tusaallugu. Ja telefoneqarluni pisuttuarpoq biilersugaanni iluartaqaaq ingammik aamma sivisut. Kisianni iluarami fjernsynikkut ikiinnarlugu imaluunniit uani soorlu oqallinnerit. Una sivisuppat assersuut 2 tiimiuppat. Tassani soorlu 10 minutsit taava arlaat sammeqqissaanga tigusinnaallugu immikkullu aamma ikkullugu klippit. Taava taamatut aamma amerlanernik siammartitsisinnaavaa immaqa inuit ullormut 3 tiimissaqanngitsut 10 minutsissaqartunik. Imaallaat aamma YouTube-imi ikkussinnaanngussaaq. Aap. Taava kalaallit upperisarsornerat annertunerpaat lutheransk protestanti normu 2-tillugu normu 1 Facebookimi. Sorlak podcast YouTube-kanali taassooq. Qarsumut maanga isinnginnaanni suliaaniaruak kisianni uummakkuullu ulapputigileriasaratsigit sananngitsoorput kisianni sanaliuk. Aap. Soorlu webcam qasseqartaan una atukkat. Una atugaa qangali pisiagaluartorluunniit. Tassa webcamiinnarmilluunniit uanga immiussisarpunga. Saanerulaartuugaanni kisianni atunngisoq niulukasik Kinaminngaanneersoq soorunami corona sioqqullugu taamaammat saninnikuunngikkaluarlugu ernumaginngilara. Taava webcami taava qassit hunnorujunneqarpunga. Taamatut akeqarput. Ikkutiinnariaannaapput, ikkukkuni installerigassaanngillat. Taamaammat OBS-eqaannarluni akeqanngitsoq webcamiuteqartarpoq. Computer tamangajaanga webcameqareertarput taannaluunniit naammappoq. Kisimi siunnersuut immaqa saniatigut qulleqarluarnissaq. Aap. Kisianni taamaanngikkaluartorluunniit pikkunarneruvoq oqinneruvoq isiginnaassallugu. Skærmeqarluni. Nipiinnaanngippat. Luksus. Kiffaanngissuseqarsinnaanerni taanna. Massakkut ila podcastit amerlatsikkaluttuinnarput. Qujanartumik siammaraluttuinnarpoq. Sportimut tunngappat kalaallillu upperisarsornerat normu tre ersisaarunneq ila ersinartumik ikkersaannermik suulluunniit taakku takkujoqarput. Ilaat podcastikkut aamma taakku Olsenikkormiortaat ingerlataanni soorlu. Kalaaliungaarami ima podcastiliorluni ersinartulik ikkersaalluni. Kisianni taakku tamarmik ajornartorsiutaat ajornartorsiuteqassappat ila isiginnaarusukkaluarpakka uanga. Soorlu uanga podcast qaqutigoorujussuaq tusaaginnarlugit taamaattarpunga. Kisianni arlaat appiinnarsinnaallugu fjernsynikkulluunniit, mobiilimiluunniit liverallutik arlaat aallartiinnartarpaat. Naa taakku. Ila, iliinnarsinnaammat mobiili ataasersuuvoq. Kisianni arlaliutillugu imatut nalunartinneqarunarami immaqa anngunneqarpallaanngimmat aana periarfissaq imatut oqitsigaaq. Soorlu immaqa assersuutigalugu public speaking silarsuaani soorlu oqaluinnarnikkut nipi 30 procentiinneq aasatta tigusarpaa kisianni timitaqarpat soorlu 70 procent inuup taamasinnaasarpaa taamaalillutik. Taamaammat maannakkut takusinnaanngorpatsigut niperput tusaasinnaanngorparsi uagut tunniussassatsinni ilissinnut angussassagut eqqaamasinnaanera aamma annertunerussapput. Luksus. Imaat una kamera ataaseq zoomauterlugu tamaat imatut isikkoqarpoq. Taava kamera ataaseq una tuutuuginnarlugu kimmimut qanilleqqavoq. Taava ataaseq qarsumut qanilleqqavoq. Taava bærbarinnit ataaseq atorlugu immiupparput. Qarsoq qujanarsuaq taamaassinnaagatta. Ilumut. Neriuppunga aamma allanut podcastertartut allat taamaattarnerlugit. Hans Olep kingullermik pulaaruk. Hans Olemut alakkaatallakkami aamma una OBS-isassuaq atorpaa qarsoq ikiorsimagaa. Ja, tassa ila taama nalunanngitsigisoq inuit paasigunikku. Aa, taatsi uanga issiaatigalunga nassuiaatiinnarpara imaasiussaartoq tassa taama nalunanngitsigisoq. Muusiatuinnarlugu nusussinnaallugit. Dimensioni nutaarujussuaq iserfigisarpoq uanga tassa aallartippara tassuuna Facebookikkut kamerataqarnera aallaaviuvoq. Kamerata peertuugunik nipaannaalu. Immaqa ja tusarnaartoqassaaq kisianni 10.000, 20.000-ikkaajunnavianngillat immaqa iluatsikkukku 100-kkaartut. Tassa ammasinnerujussuarmik apuussinnaalerpoq taamatut. Inuit una aamma podcasterisut imaluunniit kialluunniit massakkut sungiusimavarput liverlugu arlaat aallartillugu. Kisianni imatut kamera nuussinnaallugu issiarujoorluni oqalulluni pioreerpappaat podcastitut kameralilaaraanni. Do it. Maallaammi immaqa viewseqarnerulaalissuugut, tusarnaarneqarnerulaalerluta videotaqarpat. Ingasaal. Taava snyderutaalarput immaqa taanna taassallugu. Kisianni Facebooki una sanaajugami millioninut angussisinnaanissamut platform. Social media. Taava Kalaallit Nunaanni ikingaaratta. 50.000-iinnarnut taava oqarutta 18-inik tassa toqunissaata tungaanut ukiut. Taakkununnga oqarluni ussassaariniarluni Facebookimi akiliisinnaasoqarpoq. Boosterinermik taasarpaat kisianni tassaavoq reklame. 5 dollar, 30 kroner ullut arlalinnut naammappoq nunatsinni ikingaaratta. Kalaallit Nunaat tamaat nittarsaassisinnaalluni ullormut 5 dollar atuinnarlugu. Misilittaanikuuvunga soorlu arlaannik ikkussaarlunga. Soorlu boosterlugit tassa reklamerlugit akilerlugit. Misilinnikuuara 5 dollariminngaanniit ullut sisamat. Minnerpaamik ullormut 1 dollar. Qassiuvoq, kursi 6 kroner. 6 kroner. Taava 100 dollar. Annertunerpaamik misilinnikuuara 100 dollar. Angusat assigiipput. Taamaammat akisunerusariaqanngilaq ilumut angussiviginiarukkit nutaajuguit imaluunniit liketit amerlisarniarukkit. Kisianni tassa ikkussigaanni kalaallit isiginnaartarpaat amigaataagaarmat sunaluunniit eqqartorneqarnissaa, saqqummiunneqarnissaa, massakkut filtereerulluni arlaat KNR 2 minutsit kisimik akissutissaraat uani halv time oqallinneq inuiqatigiit. Ja, maannakkut piffissaq tassunga naagami. Nakkataarutaasut oqaaseqalaa. Ja, maannakkut tusarnaassavarput nipilersuut imaat. Akunniliisorissavarput. Qanormi KNR imaaqqusaasummaa. 4 minutsit oqalukkunik. Taava nipilersortariaqaasallutik. KNR Radio immaqa taamaanneruvoq. Killeqaasa. Ja. Taava soorlu aamma annertunerusumik eqqartuigaannimi atagu soorlu qanoq ilaassusermik qulequtarpassuit tikittarpugut soorlu killeqanngitsumik. Taava kisianni soorlu suna tamarmi killeqaqqissaarnera taanna aallakaatitassiat torrassinnaaruttortut soorlu killeqartitaasarnera taanna uanga aappaatigut oqartilaartarpara kisianni ajunngilaq aamma. Kisiannimi ila sunaluunniit platformeqarpoq, saqqummerfigeriaaseqarpoq. Liverujoortoq sivisuumik aamma soqutiginarsinnaavoq. Kisianni ilanngutassiat 2 minutsit sanallugu tulleriiaaqqissaartut aamma piffissarissaarsinnaavoq. Taava tamarmik inissaqartussaavoq. Kisianni ajornartorsiutaa maani ila. Soorlu uteqattaarnianngikkaluarpara KNR. Kisianni KNR imaattumik studioliornikuugami, oqalliffik aallartileramikku. Tassa imaappoq radiokkuutigissaaq, kisianni TV-kkuussaaq, taavalu aamma social mediakkut YouTubeqarput, kanalimik ikkussuinnaq, taava Facebookimut ikkussinnarpasillugu. Halv time. Ila, suna oqaluuserisinnaavit halv time apersuisoq inuillu qulit paarlaattussat halv timemi. Aali, ila. Inissaqarulortoq ullukkut TV-ersinnaapput kinaluunniit oqaasissalik iligukku politikeriup arlaannik siulittaasuuffeqarpoq 3 timer oqalussinnaavoq. Oqaluunnarli, immersuunnarli, taava takorusuttut takussavaat. Kisianni aajuku ilumoortumik aajuna tassa taanna filteri. Una qupperneq aallartikkakku isumasiorfik eqqumiiginerpaanikuusara 14 ukiullit, 13 ukiullit peqataaleriasaartarpoq oqallinnermut. Soorlu nutaajungaarmat allanangaarmat arlaat taamatut saqqummiineq oqallinneq. Soqutigisussaanngikkaat soqutiginarseriasaartoq. Imaattussaavoq 13 ukioqarluni, 14 ukioqarluni. Kaa tamakku eqianik sumi tamaaniittut. TV-avisiusat sunaanerpallaaq politikkertut. Ja takussaanngingaarmata kaa aperisarlutik, peqataalertarlutik. Tassa taama amigaataatigingaarmat. Taamaammat sunaagaluarpoq eqqartulaq, just get it out. Imaattumik aamma ila pulaartoq. Oqaasipilussinnaavunga. Pilleqarpa. Inatsisiliornngilaq. Uu, kiffaanngissuseqarpugut maani. NPC-usassuarmik uumik tyytsertalerniaq taanna piip, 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 sassualersiu. Oqaasipiluttoqaaq. Mobilimiun NPC appia aamma aanikuugakku. Taava kasulik ilikkannginnakku soorlu. NPC tassa, tassani aallakaatitsinermut atortagaq nipilersuusiorluni taakku toortarneqarsinnaasut. Taava tip nassuiaatilaassavaa. Soorlu aamma mobilinni. Kamera nuutsinniartoq. Kamera nuutsilaarlugu. NPC-aakasik. Originalitai angisoorujussuaq. Imatut isikkoqarpoq kisianni anginerit. Una iluanni niparinngilaq. Samplerutigisaannaagami. Tassa una. Immaqa imatut taallugu ila kipparissumut nipisunaluunniit ilisinnaavoq. Taava taakku atorlugu arlaatigut. Rytmiliorluni imaluunniit podcasterigaanni liveraanni sugaanni. Tu, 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 tu. Aallartinnermut nipeq. Pausilaarnermut nipeq. Akunniliissutit. Soorlu intropput aamma ikkussinnaavarput tassunga nipimik. Tuf, taava tuuginnarlugu ilaasarlugu. Ja. Ingasaqisaq. Ilorfaat soorlu taamatut maannakkut soorlu kamerataariasaarluta soorlu aallartikkattali taamatut eqqartuartarnikuullugit tamakku angujartuarusaarniarlugit taava maannakkut soorlu pingasuulluta immikkut tamatta mikrofoneqarluta oqalorujoorsinnaanngorpugut. Mikrofoni takusinnaavasi ila soorlu aana. Mikrofon una tassa USB-mikrofonigooq. Assigiinngeqqakkaluartulluunniit tassa imatut arlaannik nassaarisinnaasaq pigereerigaq suugaluarpalluunniit kvalitetimik sanasoqariasaarsinnaavoq. Soorlu Kimmi aana mikrofonia allaaneruvoq. Aana studiomikrofon. Taava takusinnaavat ersareruloorpoq taassuma qanoq aamma isikkoqarnersoq. Uanga aana mikrofon. Kisianni taava tiguartinnera annikillinngilaq atortuukku ataatsimoortikkaluaraanni. Taava neriunnarpoq aamma allat imaasaqattaassasut. Una torrattorujussuuvoq nalunanngitsorakasigoq. Aassallugu. Naluara immaqa una arlaatigut ikkukkaanni linkiliusassinnaavorluni immaqa ataani aallerfissillugu. Taanna. Linkilersinnaavarput taanna OBS-iusassuup. Programmip aaneqarsinnaanerani linki ataani ikkukkumaarparput. Qanoq takorloornikuuisiuk una eqqartuiffigissallugu? Soorlu atuartakkagut, soorlu arlaat nalituut, inuit arlaannik pissarsiaqaatigisinnaasaat, soorlu nalilimmik tunniusserusullutik. Tassa inuiaqatigiinni soorlu uagut maannakkut online kursinik pisiortortarpugut, atuakkanik atuartarpugut, malinnaaffigisagut YouTubemi soorlu inuttut succesimi aqqusaagaqarnikut taakku malinnaaffiginikuugatsigit soorlu. Taakkuninngaanniit uagut pissarsiarinikuusugut soorlu kalaallinut inuiaqatigiinnut ingerlateqqillugit. Soorlu mindsetimik eqqarsartaratsinnut tunngasinnaapput imaluunniit soorlu kingullermi atuakkat eqqaallattaavagut soorlu tamakkununnga tunngasorujussuupput. Kingullermi eqqaasara ilanngutissallugu qanormaa ilikkagara soorlu ooriliornerup tungaatigut skills pisinnaasat pingasuusut. Soorlu siullertut aningaasanik isaatitsineq. Inuit amerlanerpaat soorlu taanna suliffimminni isaatitsisarput. Taava pisinnaasat tullia soorlu oorinik paariinnagaqarsinnaaneq. Ilaasa taanna nalusarpaat amerlasuut soorlu oori isaasut soorlu immaqa suliua 10 procentiluunniit paariinnarsinnaanissaa. Nunamut kupersui filosofi. Taava pingajuattut oori taakku paariinnakkat soorlu amerlisarnissaat. Investererlugit. Investerersinnaapput imaluunniit aktianuusinnaapput krypto. Kisianni paasinikuusara soorlu investeringinik tamanna soorlu nalitunerpaaq imminut investeriffigilluni. Warren Buffett aktiemilliardæri nunarsuarmi pisuunerpaatallappoq 80-ikkunni. Taassuma imaat oqanngilaq, taanna oqanngilaq imaat investering pitsaanerpaaq aktiaasoq. Kisianni investering nammineq pitsaanerpaaq iliuuserinikuusanni soorlu imminut. Soorlu public speaking tigusimavaa. Taava taanna skilli iluaqutigersuarsimallugu kursi. Pisinnaasanik imminut investeriffik ilikkarneruguni aningaasaliornerussaaq. Taava ullormut Warren Buffett immaqa 5 timer missaani atuartoq. Kisianni ila arlaat una uanga oqarsinnaavunga massakkut uunga killiffeqarnavianngilaq ilumoortumik aamma atorfiit arlaat sumiiffinni piumaneqarnerit, siunnersortitut atorusunnerit sorpassuit suliarinikuusat taakkua piusimanavianngikkaluarput aallartitaqarsimanngitsuguma soorlu Facebookimi taanna isumasiorfik. Ilumoorsuaq nunatsinni imatut aamma aporfeqartartigaaq. Taanna aallartinniarlugu eqqartuusakkakku qanoq issinnaanersoq siullermik aallaqqaataani naluaraluunniit qanoq inerneqarumaarnersoq. Kisianni imaattumik sanasinnaaniarlunga sunaluunniit eqqartorlunga politikkiussappat siullermik effektilersornera baggrundia green screeneqarama. Taava paasivat program atorlugu qanittarnersoq. Aa, qujanaruna taamaasiorlugu. Taava arlaannik paasissutissannguamik miloriussiinnarlugu. Taannaluunniit taaginnarlugu allanarpalummat, immaqa pitsaaneruvoq taamaasinngikkuit. Nipeq tusaasaqattaalerpoq. Aa, una akiniarpara ugguuna. Allaat tassunga killereerlunga ingerlallualereerlunga akisariaqakkat. Aa, immaqa pitsaaneruvoq nipangiinnaruit. Tassa siunertaq taanna arlaatigut nutaaliornissamut nutaaq arlaat saqqummiullugu. Qassit tusaaqqaarpakka sussa taamaasigit. Sussa taamaasiguit. Aa, joqutiginnissaq, aa, eqiagineqassaaq. Taanna nipeq tusaangaatsiartarpoq. Naluara soorunami ilisarineqarsinnaassaaq arlaannik allanaraangat nunatsinni sunaluunniit uterfigeqqaalaartarluni. Imaattoq amygdala. Soorlu qarasatsinniittoq, qarasat iluaniittoq. Ilaasa lizard brainimik taasarpaat. Evolutionimi qarasaq ineriartoqqaarnikoq siulleq pioqqaartoq. Taava qarasap parti tullia mammal brain, miluumassap qarasaat, taava pingajuat cognitive brain, inuit qarasaat, inuit taava cognitive brain pigivaat. Taava amygdala imaakkami pujortagutsittarpaatigut toqqissisimarusuttarpoq, kinguarsartittarpaatigut, aporfilersortarpaatigut, asuligooq soorlu pujortagukkutta amygdala nippakkiartuaassaaq, pissutigalugu soorlu toqqissisimarusukkami. Taava aamma soorlu arlaannik angisuunik anguniagaqaraanni taanna killilersuisinnaasarpoq, soorlu immitsinnut unammillertigut anginerpaat ilutsinniippoq soorlu. Annertuumik angusaqarutta, anguniagaqarutta, taassuma killilersorsinnaavaatigut, suliaqarnikooqaat immaqa ullumikkut. Aamma soorlu allat nutaamik imaattornialerpata, taava asuli amygdalarput killerput, soorlu aamma ersineq misigisarparput amygdalaminngaanniit. Soorlu qiinneq, aalakoorusunneq, ersineq, nererusunneq, taassuma aamma anersaartortittarpaatigut. Taava soorlu aamma soorlu killilersueruloorsinnaasarpoq. Soorlu pujortagussagutta, pujortagukkutta, asuliorpoq pujortassaarusuppunga. Taava unammilligassarput ilutsinniippoq taanna amygdala. Annertunngussaaq. Taava sivisuumik pujortanngikkutta nipitunerussaaq soorlu anguniakkatsinnut killilersuisuusarpoq taanna aamma. Immiusseqqaarluni tassa taanna puigorsinnaanngilaq, introsassuartut sananiaannarlugu. Aamma eqqaanngilaq qassit minutsit, 3 minutsiusassaaq. Qassit tiim immiussaq 3 minutsinngortippara. Imminut soorlu imatut isiginarluni, qanoq taama soorlu imminut kanngusuutigiusalluni taava klipperniarsaralugu taamatut suna ajunnginneruvoq, una qanormita tassappat. Arlaannik immaqa oqalugiaqqaarfissiuliusalluni inuppassuusoq naluara. Kisianni taanna takkuttarpoq, ilumut ikkussaaq, fuck, ikkussinnaavara, peeriaannaallugu piareersimallugu tasti. Soorlu illarnarineqassaaq peerlugu. Imaasiinnarluni naggataatigut. Fuck. Fuck it. Fuck it. Tassa immaqa taanna alloriarfiunerpaaq misiginikuusara. Soorlu. Tassa toquunga. Toqussaanga unikkukku. Naa, uuma. Naa, ilumoortumik inuit But did you die? Ingasaa soorlu inuit allat isumaat soorlu uatsinnut unissaasartut soorlu tusaannginnissaat inuttut tunineqartarnermut pingaaruteqaruloorpoq soorlu siullermik uanga rappertaleqqaarama imaluunniit takorluueqqartaleqqaarama soorlu upperineqanngeriarlunga taava imaallunga, tusaasaqanngilakka uanga anguniakkakka uku pillugit taakku anguniarnianngilakka soorlu. Soorunami arlaannik misiliilerutta soorlu oqaatigisinnaavoq suna anguniarnerlugu taava annertuallaarpat taakkununnga, fuck it, sussa taakku uangaana anguniagassakka soorlu. Inuit allat ilaa isumaat sussaartarlugit qanoq iluarnerpaavoq maannakkut qanoq. Soorlu. Aamma tassa taanna. Inuit qanoq isigivaanga, aamma tassa taanna eqqarsaat amygdalaminngaanneerpoq. Soorlu. Tassa taanna qaatallalaaginnarniaannarlugu. Kisianni tassa taanna. Fuck it. Tassa fuck it filosofiilaartarlugu ilaatigut. Soorunami ila qaqqarsuup qaavaninngaanniit pissinniaruit fuck it-ersinnaavoq kisianni soorlu ulorianarpoq. Kisianni una soorlu ikkussi. Aamma taatsit ikittuaraajusallutik. Taava taanna utersaarfigiusallutik, kanngunaasat. Una killinnikuulluni. Fuck it, ikkulluni. Taamaasitallassinnaanissaq. Soorlu kanngusueruttornata qassit takoorpakka soorlu ataasitorsimagunik, arlaannik paattartigalutik nippassinnaallutik. Taamaasisinnaagaanni mindset-iuna inissiusallugu ila asulimi atagu ataasitorpunga, fuck it. Ataasitunngikkaluarluni ikkutiinnarluni misiliinnarluni. Taava taanna aallartissutigalugu. Siullermik una aallaaviusassaq isumassarsivutit amerlanertigut una aamma sanaqqaarakku taanna isumasiorfik. Naluara sussanersoq. Nalunngiinnarpara redigeriisinnaalerpunga, green screen-eqarpunga. Taava ikkussinnaavara Facebookimi. Tassa paasisatuara. Mikrofoneqanngilangaluunniit tassani. GoPro-ikasik ikkunnikuuara tassani mikrofon. Taava videotik siulliit ikkussakka nilliallugu oqalunnikuuvugut nipaa apunniassam. Kakka. Ima taava sassuaq oqalullugu. Kisuaruloortumik kaasi. Taava, okay, misililaarlugu una pisioq. Misissulaalerpakka, una programmi atorlugu pitsaaneroq. Taava webcamiinnaagaluartorlugu paasinikuuara tassa qulliit ajunngippata inissilluaqqap webcami. Taava siulliit assersuutigisinnaarama immiussaq takorloorsinnaavara nipilersortartuugaanni ila uteqattaartartaa ataatsimoortartut nipiginnertai taakkua piffissarujussuaq atorlugu nipilersuut 2 minutsit. Redigeerineq siulliit taamaammat ullut arlalliusinnaapput. Taava massakkut eqaannerujussuuvoq tamarmik taajusassinnaavoq toqqaannarlugu takoriarlugu allalaarlugu takuaat ingerlatillugu. Kisianni aallaqqaataani imaappoq allaat introinnaq. Inuugujoq isumasiorfisigaarsi uanga ateqarpunga Qarsoq Høegh. Inuugujoq isumasiorfisigaarsi uanga ateqarpunga Qarsoq. Immaqa taamatut siulliit sallunngilara 20. Kanngunangajapporluunniit taama oqassalluni. 20. Taava 20 taakku akornanni allaat ilui, unnuannarinngilara isumasiorfimmik taanera, una Qarsoq atiga taagakku tusarniigilaarpara. Taamatut ataatsimoorniarsaralugu. Taava tullia. Taava aatsaat tullia. Taava taamatut aatsaat siulliit ingammik sungiunniaqqaarlugu imminut tusaalluni nipeq siullermiluunniit tusaallugu taanna ila. Ka ilumoortumik taama nipaqarpugut. Taannaliuna qaangerniarnera siulleq. Kisianni tassa paasinartuaannarpoq ikkussiguit. Imaluunniit arlaannik suliaqaruit illit isumassarsillutit misilikkukku. Ajunnginnerusuaannarpoq ilimagisaminngaanniit. Sunaluunniit ilaasaluunniit maka, tassa una ernumassutiga soqutigineqarpallaanngilarluunniit. Imaluunniit, ernumassutiga nuannarineqarpoq. Imaluunniit ernumassutiga ajorineqarpoq tusartaava. Did you die? Toqqu. Naa. Taava tullia paasissaaq qanoq issinnaanersoq. Ilumoortumik immaqa soorlu taamatut saqqummertartutut ila uagut eqqarsaatigivallaartoortaratsigu, taamatut saqqummiiniarutta uanga. Soorlu public speakingimi annertoorujussuarmik aamma taanna ilinniarpara soorlu inuiaqatigiinneq oqalugialeruma annilaangassuteqaruma tassunga annilaangassutiga uanga imminut eqqarsaatigigaarama. Uffa tusarnaartukka oqalugiarfigisussaallugit tassa taanna pingaarnerpaasoq soorlu oqalugiarninni uanga nammineerlunga kukkussutikka taakku tusarnaartumik paasinavianngilaat. Uanga nammineq suliaat saqqummiuttussaakka. Taamaammat taanna uanga paaseqqarakkulu soorlu imaallunga oqalugeqqaalerama siullerpaamik tassa annilaangassutiginerpaasara uanga kukkunassara. Taava kisianni saqqummiininni kukkusaqattaarpunga, minitaqarpunga eqqaarusutannik, kisianni taakku saqqummiiffimmi paasinngilaat taakku kukkussutikka, eqqaarusutakka. Eqqaasassakka tamarmik apuupput, taava inuit nuannapput, oo, torrak. Soorlu. Saqqummiisartutut uagut nalunngilarput suna oqaluuserinerlugu, taamaammat taanna pingaarnerpaasuaannavippoq. Kisianni siuariarnikooqaas tamassi aamma. Soorlu. Una consistency. Aallutiinnaavikkaanni. Ullut tamaasa annikitsuaqqamik siuariallattaqattaaraanni. Taava piffissap sivisup ingerlanerani soorlu siuariarujussuarsinnaasarpoq. Soorlu illit Kimmi imaat taanna qanormaa qanilaarfik. Qanilaassuseq. Aap. Tassani N-imi firemut, soorlu firemi floweqarnerulujusserpat tassani oqalulluni. Soorlu siuariaruloorsimallutit takutikkassiuk tassani soorlu. Taava soorlu aamma taanna toqqissisimaffik qaangerukku aatsaat ineriartussuutit. Soorlu assersuutigisinnaavara ilissi saqqummiussarnersinni soorlu asuliooq koncertimi appilerluni. Pissagaasalluni misigissallugu. Fuck. Taava asuligooq ilaasa ersiinnarlutik toqqissisimarusuinnarlutik. Scenemi appinngitsoortarpoq soorlu. Taava kisianni soorlu toqqissisimafferput, puff, qaangerutsigu. Aatsaat ineriartorsinnaavugut. Soorlu Qarsoq taanna qanoq oqaatiginiarnerpaa, siuariartorneq tamakkukuisaas. Sangorsalaaqattaaginnaavinni ikkussinerit tamaasa. Taava takusinnaasaraanni aamma soorlu uani. Taatagissartorussusoq. Ingerlallualaarnerup uuminngaanniit sooruna. Uanga taama sivisussusaa. Taava uanga tupaallaatiginerpaanikuusara sivikitsinniarsaralugu isumaqarlunga taanna iluatsinnerusoq. Effektilersornerugaanni. Paasinikuuara sivisusinnaavoq. Kisianni soorlu malinnaatinnissaa oqitsoq. Qanuunerpoq una nassaaralugu namminiussutsit uani. Soorlu naluara, soorlu nalukkuit nalunniarsarivutit paasivat imaasioruit nalussallutit. Kisianni illit timinnut imaaseqqissaaruit sungiukkit illit timi aallaavigalugu qanoq pitsaanermik nalussallutit. Taava soorlu illit inissikkuit tassami. Soorlu uanga oqalugiarnissaq inunnut arlalinnut sungiusimasuaannarnikuusutut eqqaamavara. Inuppassuarnut. Oqigara. Inuppassuit taanna aporfigisarpaat. Kisianni kamera saavanukarama. Ernumaneruugaluunniit inuppassuarninngaanniit. Taannartaa. Arlaat suugaluarnerput qaangiusattarlugu. Kisianni tassa uteqattaalaarneq nammineq ikkussereeruit pitsanngulaassavat. Tulliani pitsanngulaassavat. Taava takusinnaavoq qanoq iliornersoq. Taava paasissavat sunarpiaruna uani suliariniarlugu. Ja, suna pitsanngorsaqqisoq. Uanga KNR-mi peqqaarama soorlu sceneni appeqattaartarnikuullunga allanut inuppassuarnut oqaluttarnikuullunga. Taava kisianni KNR-mi taamanikkut tallimanngorneq unnuppaat maanimeeqqaalaarmat oqarfigineqarpunga: Kimmi, sorsuffissuarmi isilerputit. Soorlu imaallu, wow, what the fuck, sooruna. Ima. Ilumoortumik kamera saani ila adrenalini ima sakkortusarsimatigaa aatsaat kamera saaniilerluni. Sakkutuut ersinnaatut sorsuffimmi annilaanganeq takkuttarsimagami. Taava taamaammat imaal qanoq taanna qanormaa oqariartaasa pinngorsimavoq pissutigalugu qarasannik misissorneqarnerisa inernerusimamikku taanna fjernsynikkut saqqummeqqaalerneq, fjernsynikoqqaalerneq, ersineq sakkortoqatigalugu sakkutuut sorsuffimmiittoq. Taava taamaammat aamma uanga taamanikkut fjernsynimeeqqaalaarama ajoruloorlunga ilumoortumik. Soorlu kiinara takuneqarsinnaalluni, timera takuneqarsinnaalluni, suna tamarmi sukangasoq. Kisianni imminut takunerussaat qanorluunniit. Tassa taanna imminut maluginiarnarnerujussuusarpoq. Kaa una kukkulaarnera nipiga nippalaarpara nipikippallaarmat taamaasioruma. Kaa eqqarsaatigalugu malugissavaat malugi. Imminut malugivutit. Nuancertaa malugineqarnavianngillat kisimi nipaat kisianni tassa taanna imminut maluginarnerujussuusuaannarpoq. Ja. Uanga takunikuunngilanga illit qerattasut eqqaamanngilanga. Taava kisianni maannakkut soorlu qanilaassuseq kingulleq ingerlakkatsigu soorlu sapinngisaat tamaasa isiginnaartarpakka imatut eqqarsarlunga, okay, suna pitsaanerusinnaava uanni. Taava pitsaanerusinnaasortaa nassaarigaangakku angerlarsimaffinnik sungiusartarpunga tullissaanut immiussinnginnitsinni. Taava taamaammat sukkasoorujussuarmik qanilaassusermi værtiusarnera tassami kusatsikkiartupiloorpoq. Kaa amigdala maannakkut nipituusoq. Hvad siger du? Hvad siger du? Pujortarsuulluni, pujortarsuttarujussuuvoq. Amigdala. Amigdala. Pausilaassuugut. Una ingerlatiinnarlugu. Taava killuunnarumaarpoq, ha? Tusarnaarluarit Sorlak podcastimut. Ingerlafigaara Aqqunutaaq. Ja, Aqqunutaaq. Nalilinnik tusarnaarumagaanni. Ja. Sorlak podcast uterpugut. Red Bullitorujuuta. Stagetorujoq. Sponsornaartuusi sorleq sponsorissagaluarpa. Red Bull imaluunniit Stage. Uanga Red Bull. Uanga Vitamin Well Defense. Uanga Stageiussagaluarpoq. Stage aatsaavissaq misilippoq. Energidrikkikunik misilinnikuusunga Red Bulli tungaatsiartarsugaluaraannilu. Kaffisortaarama ikittaamik ikissinnaasut taama sakkortutigisut. Sunniukkunnaaraangat Red Bull iluaqutaanerluni. Kisianni Stage una soorpinerpoq uanni. Iluaqutaasara. Energiitorneq ajorama soorlu. Arriitsuararsuarmik imerpara taamaammat. Uku suut taanna tussaaramali uku imilerakkit. Iluaqis. 50 centimeter taakkupi. Usuk. Qanormaa. Kisianni taakku aamma ajunngiuk. Eqqarsarparaluunniit soorlu taakkutortagara uagutsinni køleskabeeqqami pisiniarlugu taakkununnga ilioraavissuaq. Takutilaaruk fjernsyn. Fjernsyn. Toqqissisimaneq fjernsyn. Naa. Umuruamik takutilakkit. Kisianni ilissi sussavarpit aamma saniatigut. Nipilersuutinni maqaasivugut, Sandler, Samplikkat qaqugu saqqummertitassagit? Kingullermi decembarimi saqqummersitsivunga. Taamaannik beatiliullattaarujoq. Imaat Frederik Elsner samplerik. Instagramimi dealerik. Frederik torrikuul. Luksus. Kisianni nuanniila. Meeraalluni angajukkukunninngaanniit makkua hip-hop rappikut tusaasarlugit. Sampleqattaangaatsiarnermik ingerlasoq. Taanna soorlu imaqarpaluusattarlutik allaat ukua tusarniissusaa imaluunniit qanoq taassavara soorlu ipertut pasinnerit nuuterpaluusanneri ilaarpasittartut. Taava renninguusariarluni saama taava uteqqittut taakku samplerisarneq lo-fi genret saqqummiusallutik tamakkua. Samplikujuit aallaavigalugit allanngortilaaginnarlutik digitaliseriusattarlugit kisianni kaannuan taakkua saqqummikkajusut. Uanga kingulleq saqqummersitaak torragerulooruk imaat nuutit nipaqarpaluusannerit ipertuusut taakku ilannguttuaannaliisuppakka. Siullermik beatiliortaarnikuugaluarpunga Prosekimi siullermik pattagia immiutivillugu. Taava beatiliakka vakaalleruloornikuupput MIDI atortalerakkit. Soorlu uanga isumanni pikkunaalliisullu soorlu digitaliorpaluppallaallutik. Taava samplerisalerama soorlu aatsaat soorlu hip-hop pivissuarni soorlu nipaqaliisallugu. Soorlu aatsaat maannakkut beatiliakka torragivakkit. Ingasaa. Cristiano immittuni. Imminniliuerluni kauan oqarnera torrallaqqissaarpaa pissutigalugu. Suaa tassa maannakkut public speaking tassa ukiut kingullerni soorlu researcherfigeruloornikuuara taavalu online coursinik pisiortorattaarlugu maannakkut takorluukkakka uaniipput soorlu juunimi oqalugiartussaavunga kisianni amerlanerutikkusukkaluarpakka siunissami arlaanni soorlu taamatut inspirationsoplæggeqarnera imaluunniit motivationsoplæggit soorlu taava kisianni uku pikkorissaanissakka soorlu takkussuutoreerput arriikkaluamik. Taava una angorusunnerakku nammineerlunga uanga pitsaanerpaaffissaa oqalugiartartut taanna angorusukkakku. Soorlu maannakkut tassami qanittumi online courseami Brian Tracyp online coursiani. Taava levelera sumiinnersoq paasivara. Taava soorlu ekspertimippunga maannakkut. Taava kisianni una angussagukku immaqa ukioq aatsaat qaangiuppata angussavara. Taava kisianni aamma albummi tullissaa qangali eqqarsaatigilerpara qaqugu sulialugu aallartissanerpara. Una immaqa uunga killiffara tamassi misilittagaqarpusi ukiorpassuarni arlaanni sumilluunniit aamma killilerpunga kiisa. Kingulliikkussaqarama maani tassani soorlu 2017-imi ukiut kingullerni saasassuartut eqqarsarlunga ukiut qassinngoriikka taasa. Una siulleq aallartinniarneq immaqa uterfigeqqillugu. Uanga aallaavituaraara taanna ilumoortumik effektilersuisinnaanera nuannerunartillugu. Taava sunaaffa politikkinni imaluunniit pissutsinni saqqummiunneqarneq ajortut qatsullugit imatut neriuuteqartaraluarlunga. Uanga sanassamaarnikuunngilakka taakku eqqarsaatiginngilakkaluunniit. Kisianni eqqarsartarama takusaqaraangama arlaannik. Ila arlaat aamma takusinnaassavaa. Qanorluunniit. Aamma pikkorissorpassuit arlaat takusimasinnaassavaa. Aamma tusagassiortorparpassuit. Arlaat takussavaa. Taava takunngitsoortarpoq qaangiuttarpoq piviusunngortarpoq puigorneqarluni. Taava okay, tassuuna taava inissilaartariaqarpara una ugguuna. Taava sunaaffa tassunga tunngaleriasaarpoq. Taava taanna amigaataasimammat tassunga tikkuussiartorpoq. Arlaannik aallartikkassi. Soorlu massakkut una qanilaassusarluni suliaralugu. Qanoq tassungariasaarpoq aallartiffik siulleq suua. Suugaluarnerpoq illit taannaluunniit aallarteqqaalerlugu soorlu projecti suugaluarpallugu sunaana taanna tassungariasaassut paaserusunneq. Tassungariasaassut. Soorlu. Oqartarput aallaavigutsigu project. Projecteqanngilaq, projecteqaleriasaarpoq imaluunniit nipilersummik siullermik sanariasaarputit. Arlaannik aallartitaqaleravit tassunga aallartitaqariasaarputit. Taava inernerivaa paasivarput sunaanersoq. Project. Siullermik uanga aallartippunga graffitit Kujassui torragalugit. Taava graffitertalerusullugu soorlu nammineq graffitiliorlunga. Taava Eminemi aamma torragaleqqaarpara Marshall Mathers LP-mi. Taanna albummi. Taava taanna saqqummerpoq. Kisianni rapperiunngilanga taamanikkut. Kisianni aamma 2001-imi apersortinnini computeritaarama sanarusuttalerama soorlu nipilersuutinik computer atorlugu. Taamanikkut bibliotekimi eJay. Nalunngiliuk? Ja, ilisarna. Bibliotekki. Qaqaloo. Taava bibliotekimiit eJay atoriarlugu. Asuli Fantarlu nipilersuutiliortalerpunga soorlu. Imatut uku seriøsiunngillat soorlu. Inuk pinngortippara atilik qanormaa kunnik. Personer. Tassa qataatsuaranngorteriarlugu nipeq kunnik. Immiuttarlugu soorlu meerapalaa soorlu qallunaat una taasarpugut. Soorlu timmiaqqanik toqoraasarpugut. Soorlu meerapalaa pinngortippara. Immiuttarlugu. Taava kisianni taakku annaa. Taava tassa Eminem saqqummeqqippoq 2002-mi. The Eminem Show. Taamani eqqaamavara videocenterimiillunga takullugu Eminem tusaanngivillugu pisiarillu ingerlaannaq nalullugu torrannersoq. Kisianni Eminem torragilereernikuullugu taava pisiarivara. Taava taamani tuluttut paasisinnaanngilara. Taava printertarlugu rappigai. Soorlu printeriarlugu taava rappeqataaniakujuttarlunga. Soorlu siullermik alanngaartaleqqaarpara. Taanna Eminem Show-mi qanormaa. Batmaniusaartoq musikvideo. Without Me. Aa, Without Me. Taanna alanngaartaleqqaarpara. Taava tassanngaannaq rapperniakujuttalerpunga taava Kunuup ilagisalerpara. Nammineq sanarusussaalerluta soorlu saqqummersitserusussaalerluta. Kauam sanavugut tamaat. Taava Dr. Dre tamakku tusarnaartarlugu Tupacikkut taava beatsiliorneq sanarusulluta taava Music Maker. Magic's Music Maker. Eqqaapallallaraat Music Maker qujanaqutaq. Siullermik Music Maker taanna programmikasik. Taanna nammineq piginikuuakku taava installerernikuullugu kingorna soqutiginniusallugu tunissutaagunartoq taamani. Taava Project saqqummereerpoq. Taava Music Maker pinnguaruttorlugu nipit warning. Come on, taamaasiusaq. Come, Music Makerimiittut ilaasut tassani. Kisianni taanna Music Maker taassumik sanasoq strukturi taannaqqeqqissaaq. Redigerissutigisarpara video taanna. Video taanna taanna program. Taanna aluunngutinnerniarlugu. Aa. Kisianni pississutigaa taava tassa taanna qanormaa. Bibliotekkimi kunnik. Bibliotekkimi eJay pisarineq. Taava qanoq pineq eqqaamanngilara Music Maker pisarisimanerlugu. Taava trommitaqareersoq iluani. Taava taamanikkut Kunullu arnaatitsinni tamatta pattagiamik atorpugut keyboard. Taava sanasalerniakujuppunga keyboard Music Makerimik immiullugit. Kisianni torrannerusavara midiminngaanniit torragineruakka soorlu computer iluaneereertuni torragineruakka. Imaqarpalunnerusat. Aa, soorlu. Qanoq nassuiassanerpara. Ilumoorpalunnerusat. Taava sunami aallartinneq tassa taanna. Qanoq taava tassunga ajatsippaat, suumuna tassungartikkaat taava tassanngaannaq aallasileriasaartoq. Tassa uanga uterfigisinnaavara eqqarsaatigalugu. Soqutiginagu programmi pigisaq, eqiagaara. Taamaattuusassaq pisiilluni akikillisaq naluara. Taava torersaallunga sivitsorneq, immaqa ukiut ataaseq marluk qaangiummata. Ukiut marluuguleq. Taava amuak iluaniikkama green screen taama taasaga tassa. Qalipaat qorsuk, grøn. Amusinnaasoq tunuani inississinnaallugu. Taava programmeqarpunga allaqqasoq green screeni tunuaniit immersinnaasoq. Taamatut paasillugu. Taava misilittarujoruat quiagalugu. Susinnaavunga tassani arlaat tunuaniit titartartuusaq arlaat nassuiaassinnaavoq naluara aallartiinnarpunga. Taava effektilersuataarlugu siulleq intro naluaralugu suna eqqartussanerlugu. Taava eqqartugaara siulleq piaarinaatsuup politikkimut tunngaasappoq aningaasaqassutsimut. Taava taanna ingerlaaruluuleriasaarami. Taava paasivarput immaqa makku eqqartorukkit. Taava paasivarput tassunga killippoq, tassunga ingerlaalerpoq. Ilaatigut allaat quiasaajusalluni immiussaqarsimagaanni naluara suna pinnguarluni. Arlaatigut ikkukkusunnartaraluarpoq kisianni una unanngoreerami. Aap. Quiasarfissaanngitsuusassaq. Aap. Taamaammat soorlu tassuuna, oj, tassungartippoq. Taannanngorpoq. Aap. Soorlu qanoq nassuiaassanerlugu. Aap, uanga sukkasoorujussuarmik project ukiup affaasassuaq albumminngoriasaarpoq soorlu. Siullermik tusarnaartitseqqaarpiarpugut januaarimi. Uagunullu 2003-mi. Eminem atugaa soorlu ila takusaratsigit soorlu allat appisimaaraangat allat atugaanut atugaarput. Taava rappimi uanga aamma taamaaleqissananikuunngilaq allat atugaanut atugaqarlunga. Taava tusarnaartitseqqaarpiarpugut januaarimi. Taava Paarisakkut oqarfiginikuugamitigu ikiaroornarpoq pillugu sanasinnaavisi. Oo. Taamatut aallartittoq. Oo. Taava uma Qarasat Neritip sanavarput. Taamaammat taanna siulliunikuuvoq eqqaamasarpugut meeraalluta taama siulleq Qarasat Neritippoq. Tassa taanna atoqattaaqqaarparput massakkut immaqa qanoq oqassaaq eqqaamaneqarnerusut fiisit angajoqqaat taakku pavaniikkaluartut kisianni uanga eqqaamaqqaarpara taanna. Paarisakkunuku aqqutigalugu sanaajoqqaarmat. Oo, tassa sanaqqut uge 18-imi appisimaaqqusaagatta soorlu ikiaroornarpoq pillugu. Taava marts qanoq taasarpa? Mars, marts. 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 Martsimi Qarasat Neritip sanavarput. Taamani pingasuuvugut uangaaq Kunuk Aningaaq. Taava Kunuk atuarfimmini imaattortoq. Nuuk FM-imi qanormaa. Misiliusattarpoq atuarfimmi. Taava Nuuk FM-imiittarnitsinni Maasi, nå, januaarimiunni Maasi, decembarimiikkuni DJ-usarnikuugama aamma. Taava Maasi naapeqqaarpoq. Tusarsimallugu qanoq rappeqattaajusartugut katersortarfimmi. Taava qanoq oqaluttuaq tukaasannerma. Marts sanavarput Qarasat Neritippoq, uanga Kunuk Aningaaq taakkuuvugut. Taava qanoq pinerpoq isilluta Maasi festernikuugatta, Maasi festeqatiginikuugatsigu. Naapereernikuullugu tassani katersortarfimmi. Taava ima naapeqqinniarluta aalajangernikuullugu. Taava festeqatigiippugut. Taava Kunullu Maasillu naapeqqinniassagami skuuti paarlaassimagamik. Uagut Qarasat Neritip immiutereerujoorlugu. Versi 1 uanga immiutereeriga. Taava Maasi ornipparput Kunullu skuuti paarlaakkiartorlugit. Taava aperivarput ilaanni, man, soorlu uge 18-imi appisimaartussaavugut, bla, bla, bla. Taava Maasi ilannguteriasaarpoq, immiuteriasaarparma. Taava tassanngaanniit escalated quickly. Joo. Angajoqqaami sanavarput. Taava uge 18-imi normu pingasuusassuit atorpagut. Taava soorlu angajoqqaat saniatigut Puff, inuit, soorlu. Aatsaat taamaattumik tusaasut taapooruloqqissaartumik. Soorlu uninngaqqissaarlutik tupappaluusallutik soorlu qanoq. Taava kisianni tassanngaanniit soorlu tusaamasanngoriarluta illoqarfitsinni maanna nalunnginneqaleqqaasappugut. Taava albummi tassani immiussillattaalluta anguniarlugu siullermik maannamut sisamat pingasut. Taava qanoq pinerpoq sukkasuumik albumminngoriasaaq. Soqaluttuaq. Nå. Aamma takivallaarpoq. Kisianni tassa taanna ila pississut Eminemmi siullermik ilaaqqaarpoq eventiusami. Taava aperiteriasaarput. Nammineq sanalaarakku uunga tunngasut. Taava sanagat paasisinnaanerlugu soorlu taanna. Taanna soorlu ataqatigiinnera. Siullermik Fantami immiusseriapaarsuusapput. Taava soqutigalugu taava Eminemmi taava. Taava Eminemmi taaninngaanniit Eminem ilaarlugu koncerteqqaarpoq. Taava tassani oqarfigitillugu nammineq sanagitsi. Eventiusami. Taava taanna ammaatitseriasaarpoq. Taanna qanoq tulleriiaarnerit paaserusunnerpoq. Taava. Paasineritipput aatsaat soorlu taanna paasit. Taamaammat tusaaqqaarnikuuarput taanna uagut meeraalluta nuummiugatta. Taamatut ingerlalerluni. Piaarinaatsoornerinnaajusaarusut tamaani. Kunullu allatsinnikuugatta imaat filmiliortarusulluta. Taava Nuuk TV-mi sulisarnikuusoq Alex. Allat suleqatigigaa, taava Kunullu soorlu filmiliorneq ilinniarniarlugu tassuuna. Taava Alex tassuuna naapikkatsigu soorlu taava siunertaalluni musikvideoliorluta qarasatta neritippoq. Soorlu filmiliornermut attuumatigisallugu. Suna tamaat qanoq una piaarinaatsoqattaassapput. Filmiliornermut tunngaannartussaagaluarpoq, normu pingasuinnaat sanasussaagaluarpagut. Taava aasakkut aggustimi efterskoleriartussaallunga normu 11-nngoriasaarama taava album saqqummersoq. Soorlu illoqarfimmi tusaamasavariasaarluta utaqqineqaleriusalluta. Taava album saqqummermat utaqqineqaleriusat nuannarineqariasaartorsuit. Kisianni pilersitsisoorlu. Kisianni aalajangiileriasaarpugut ila. Tassanngaanniit naluara immaqa taanna fantassutigisaq bibliotekimi. Tassanngaanniit Eminem ilaalerlugu. Tassunga ajatsimmat sunaaffa tassaniikkusunnarlilluni. Uangaavoq una. Uanga tassuuna aamma ajatsimmat paasilerpara uangaavoq una. Tassunga silarsuarmukarpunga atorfitsigut siunnersuinikkut assigiinngitsutigut tassunga silarsuarmut. Arlaatigut pissutsinik politikkimik suugaluarpatalu. Tassunga ajatseriasaarpoq. Aamma takorluunngikkaluarlugu. Taava ajassutiluku taakku suunersut. Uanga green screen illit. Qanoruna taava Kunut fantassutigiusallugu. Naam. Eminem graffitioriortarluta. Hiphop-pikujussuit, rap-pikujussuit tusarnaartarluta taava nammineq sanarusulerluta soorlu taamatut. Kimmillimmi suna pississutigai una sumi tamaaniileriasaajusapputit. Aamma uanga soorlu apersortikkama aleqamma CD-nik pingasunik tunigaminga, Xzibit, Eminem, taava Snoop Dogg. Taava taamanikkut qitittartoreerpunga soorlu hip-hoperiullunga. Taava kisianni soorlu Ilulissani Chain Dogsikkut aamma ilisimanaartut inuusuttuaraanerma nalaani. Taava kisianni Eminem tusarnaartarlugit rapperniakuuttarlunga. Eminem rappigaa sorlerpiaq pinerpoq taanna, rapperniakuuttarlugu taalliaarniakuullugu. Atuarfimmi soorlu erinarsortartorusunnikuugaluarmat soorlu pinerpoq taava kisianni soorlu erinara pitsaanerpaanngimmat atuaqatimmi imaattortaraangat. Taava qanoq iliorsinnaavunga taava taalliornerup tungaatigut. Taava rappi pinngoriasaarpoq. Taava inuusuttuarlunga, 17-inik ukioqarlunga tusarsimagami rappiusartartunga, rappertartunga. Taava ornippaanga sulisunga. Taava ornikkaminnga Kimmip tusarparput rappertartut. Taamatuusussaq tassa taalliorneq nuannaraara. Taava immiusseqqaarpugut taamanikkut, immiussiteqqaarpaannga taamanikkut ateqaleriasaarpugut White Bone Gang. Taava taakkuulluta immiusseqatigiittarpugut. Taava tassa rappertarneq tassanngaanniit ineriartulerpoq. Taava rappertarnermiit breakdancelilu ataatsikkut ingerlatoriulerpugut, timersornerup silarsuaaniilerpunga. Timersornerup silarsuaaniilerlunga GU Motorimi aatsaat nammineq soorlu imaallunga, okay. Maannakkut nammineertariaqalerpunga Nikkip nipilersuusiussinnaajunnaarpaanga soorlu nassiussiinnarnissaq ajornanngitsuararsuunngilaq taamanikkut Sisimiuniikkama. Taava nammineq beatsiliorneq aamma ilinnialerpara Razornikkut. Taava nipilussuartunik. Unami eqqarsaatigalugu taakku arlaatigut soorlu værtinngoriasaajusarputit taava soorlu uku silarsuaani tassani. Imaaleriasaarami sumi tamaani illit aqutsisooriasaartutit. Ja. Soorlu qanoruna taanna periasaajusattoq. Tassami una eqqarsarnerami ila nalullugu avataani. Tassunga piseriasaartoq, taava sumut tamaanngariasaajusalluni taanna. Qanoq tassungariasaartoq. Soorlu kia inuuissiornerani oqalugiaqqusaagut imaasiusillutik ting, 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 oqalugiassaatit Kimmi. Anaanap taama oqarfigamitta taava oqalugiallaqqippugut, saqqummiillaqqippugut. Naamik, saqqummiillaqqinikuunngilanga, unaana maanga tikikkama 2015-imi. Taava festernikuullunga qaammammusinikuulluta anaanaa sianerami: Kimmi, tallimanngorneq unnuppaat maani værtissarsiorput. Taava soorlu misiginnikuunngisaannarlugu kisianni inuusuttuarallungali soorlu soffa aappalaartukkut tamakkuninnga inuusuttut værtikujussuit nuannaartorusarnikuugakkit. Taava ulloq taanna anaanaa sianermi imaappunga: Aas, naamik, uanga tassunga soqutiginnippallaanngilanga. Taava kisianni aqaguani iterama soorlu isumaga allanngorsimavoq, immaqa misilitsikkiartoruma. Taava værtinngorpunga. Taava taassuma kingorna aatsaat soorlu festikujussuarni qaaqqusaasaleriasaartunga soorlu immikkut aqutsisorusunnginnersunga, toastmastererusunnginnersunga. Okay. Taava taassuma kingunerani værtioreerlunga. Taava unnuk taanna pinngoriasaarpoq. Ilinniarfissuartut atuaqatikumma, unnuk taanna festi aaqqissortagaanni uanga aqutsisunngoriasaarlunga. Taava saniatigut soorlu katittut aamma toastmastereoqqusaasarlugu. Taava soorlu taamatut ineriartorusaalerpoq taassuma silarsuup pulaffigiartornera. Taava maannakkut værtiusarlunga soorlu qanilaassusermik maannakkut værtiuvunga. Taava kisianni nammineerlunga public speaking aamma soqutigileriasaarpara. Taatsip innersuunnikuummagu soorlu: Kimmi, scenemiittarputit, rappertarputit, festikuulluni værtiusarputit, soorlu una skilli ilinniarusunngiliuk public speaking? Taava soorlu uanga aaqqissaarluni aamma, taava maannakkut soorlu level up-eqqallu. Aamma Kimmik nuutiliaa. Taanna 2018-imiugunarpoq, saqqummersippoq 19-imiunngikkuni, maaniuna tusarnaartitseqqaarusunnikuugama ima Katuami Sikasakka tusarnaarlutigu, taava soorlu scenerujussuaq. Taamaalilluni naamik uanga uani scenemi appittariaqarpunga. Taava aappaa. Taama misiginikuuvutit. Ja. Uani appissuunga. Taamanikkut oqarpunga kammalaatinik. Taava Tapartalik Crew nassaariasaarpakka. Taava Inuiattut Ullorsiornermi appikkatta årets sidste koncertimi apperiasaarpagut. Taava Nuuk Nordiskimi artisterpassuit allat naapikkakkit, suleqatigaagut. Taava taassuma kingunerani Arctic Soundsimi uku naapippakka. Taava Normut aallariasaarpunga, USA-mi apperiasaartoq. Taava immaqa inuusunnerit isigigaat una tigummisaa taanna tusaamasartoq MP3-unngilarluunniit. Aamma CD-unngilaq. Tassa naak attanernissagaluarpoq. Ja. Taava oqaaseq nalugussiuk Palmerilu kommentarit arnalaarassi qanoq isumaqarnersoq paasiusullu. Qangami festerluta. 18, 19, 20 missaani ukiut ilissinni fester. Palmerilu suu. Eqqartuneraalluta ataatsikkut. Tassa ataatsimoorluta qaqutigut taamaariasartaat ataatsimoorluta. Taava uku ingerlaqataalluta. Taava eqqartuneramik ataatsikkut Palmerilu taava silattoriasarluni. Saninnit aperalugu ikaniusut. Ai, Palmerilu suua? Naluillu pujortagassakkunik eqqartulinngikkunik sanaanerput qarnerit. Kisianni tassa taanna una aatsaat tigusaa ilimannak nalorulortarpoq. Immaqa plakatiusorisarpaa arlaatigulluunniit. Uangaluunniit nalugu CD-ni uanga angumersiuk. Nuutersuaq. Aa, nuuter. Antaasarnerpaat. Aa. LP. CD nuuteeqqani taaneqartarpoq. Aa. Aa, taakku nuutersuut. Nuutit. Nuutit. Unama ilaa saqqummersitarpoq Spotify-miinngilarluunniit, aa, iTunes-imiinngilarluunniit, kisimi imatut imatut tusarnaarneqarsinnaasoq. Tassa kisimi limited editioniusorakku taakkua. Maannakkut tassa uanga pigisara kingulleq taatsi pisiarivaa nammineq kiisa pigiunnaarpara. Kisianni pisiareqqinniarlugu eqqarsarpunga soorlu uanga nammineq saqqummersitseqataariarama tassani. Tassanngaanniit aamma sampleriuvunga imaat torlorsortunik. Aa. Torlorsortarsuit aqqalu sanasimasaat. Kisianni tassa una immaqa uterfigeqqilaaginnarlugu aamma taamaaseriusariarmat. Ulapussaqaaq. Siullermik aperilaaqaaq qaqugu saqqummerumarpa? Aqagu taama. Sukkaannaq saqqummersissinnaasarpoq soorlu. Uploaderiaangatsigu ingerlaannavissua 5 minut iluanni Spotifymukartarpoq. Taava kingusinnerulaalaartoq allanukartarpoq. Taava. Okay, okay. Kisianni tassa ulloq ataaseq soorunami qaangiuppoq aamma pisoqartussaammat. Kisianni tassa uterfigeqqiinnarlugu. Una imatut sananeq nalunanngilaq. Taava podcast arlaannik immiusserusukkut livertartulluunniit taakkua. Computer sunaluunniit Maciup PC-up 2000 kroninnani atorlugu imaaseriaannaapput. Webcamiinnaq atorlugu mikrofoni USB-mut ikkuttartukasiit atuinnarlugit. Taamaasiorlik amigaataatigisoq sunaluunniit eqqartorusukkaanni aamma suunngitsunik eqqartueqarneq una isiginnaarusunnarpoq, tigorusunnarpoq, tusaarusunnarpoq. Taava ulapputissaqariarama taamaammat manna aperipallattunnguani qaqugu saqqummissanersoq. Aqagu aamma saqqummiussisaqartussaariarama. Oo, tassa killupallalaariassaarnera pujortariarnerpoq taamaattoq. Aqagu ulloqeqqata kingorna saqqummissaaq imaluunniit sioqqullugu. Maa. Kingorna. Aqagu ullisussaavoq taava. Okay. Taava kingornaassappat qileqqusaartussaagama taamaammat manna anisariaqartumik piareersaallunga aatsaat aqagu nalunaarutigisussaammat. Kak. Takuli. Takuss. Aa, qujanaq takuss. Pulaartugut. Kim, uanga pausilaarisi peertaqqitallaarila. Nå, soorlu ullormi qujagutta. Aa. Qarsoq qujanarsuaq, immaqa nueqqissinnaasugut aana qujanarsuaq pulaartugut. Aap. Upgraderpugut. Ingattasaatoraluisal. Qujanarsuaq tusarnaarassi. Isiginnaarlusilu. Tusarnaarluarit. Sorsak. Podcastimut. Ingerlafigaara Qunutaq. Ja, Qunutaq. Nalilin tusarnaarumagaanni.